Hello friends, welcome to my channel. Aji etu crochet beginner khan nimite video ekta banai ase. So apni beginner ase aru crochet kuribole start kuribole mon ase koile, etu video skip nokuri na sabi. Crochet start kuribole enaka first tu chain banabo aru hook tu, hook laga face tu always front side te enaka dibo lage. Enaka dibi, enaka dhuribi. Aro foundation chain para start kuribo. Foundation chain, chain tu enaka banabo starting. Chain tu enaka banabo, chain one, chain two, two bana piche te enaka thakibo. Aro moi etu 10 chain tak banabo. Chain 10 tak banabo. Chain 10 banaishe. Chain 10 bana piche te another three chain lo. Another three chain, one, two, then three. Aro three chain skip kurina fourth one te double crochet banabo. Double crochet. Next chain te aro bi double crochet. Aro bi dikhai dibo. Third chain te aro bi enaka double crochet banabo. Again, fourth double crochet. Aro ekbar dikhai dibo. Bhal para sai lobi. Double crochet. Enakai sob each chain te enaka banabo de. Aro etia last te dikhai dibo. Last chain. Last chain bachishe etia. Chain ekta bachishe. Yate bi double crochet banabo. Etu la design para apni khan sob banabo pare. Etu la design hoile bi janishe koile cap, socks, sweater khan sob banabo paribo. So try it. Chain three kuro, chain three lobo and turn kuro next row nimite. Next row jabo aro bi this chain three count as first double crochet. So next stitch te double crochet. Next stitch te double crochet banai ase. Aro bi next stitch te double crochet. Enakai continue apni kiman dangor, kiman lamba lage, etu hisab te chain banabo, aro kiman lamba lage, etu hisab te apni banabo pare. Etu same design toh basic design ase etu khan. Toh iman tak hi banai na moi last te dikhai dibo. Kiman moi seven row tak yate banai na ase. Toh enaka olabo, last te design toh enaka olabo. So enaka thakibo design toh. So friends, apni etu video para olop hoile bi learn kurishe koile, please like kuri dibi, share, aru subscribe kuribole napahoribi. Next video te log kuribo.